Telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hamutuk ho ha'u Padre Mariano Quintão do Rego, iha programa Haburas Vida Espirituál, epizódiu 791 ninian, ne'ebé ho tema Espíritu Santu sei nakonu ema nia laran no ahi domin, justisa no unidade atu moris iha verdade. No ita tama iha domingu ne'ebé ita bele dehan aniversáriu Uma Kreda Katólika ninian. Aniversáriu Igreja ninian ne'ebé moris, hahú no kontinua misaun to'o ohin loron. Ohin loron ita selebra festa boot ida iha Igreja ne'ebé hanaran Domingu Pentekostes. Loron ne'ebé Espíritu Santu mai hodi hakonu Igreja ho podér, hamatenek no korajen. Pentekostes mak kumprimentu promesa Jesus nian, bainhira nia dehan, ha'u sei haruka Espíritu Konsoladór ba imi. Leitura sira ohin nian hatudu ita kona-ba obra Espíritu Santu iha moris Igreja no moris ema hotu ninian. Telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Leitura sira hakarak lori ita, primeiru liu, leitura dahuluk ninian iha Jerusalém. Dixípulu sira hamutuk iha uma ida ho ta'uk no inserteza. Derrepente anin boot no ahi hanesan lakan tun mai. Sira hotu simu Espíritu Santu no hahú ko'alia ho lian oioin. Ne'e hatudu katak Espíritu Santu troka ta'uk sai fali korajen. Troka ema simples hodi sai testemuña. No halo Igreja sai nakloke liu ba nasaun hotu-hotu. Pentekostes la halo divizaun. Nia lori unidade. Ema oioin husi rai diferente bele rona mensajen ida de'it: Maromak nia domin. Salmu sira ita sei rona. Salmista haktuir ba ita, haruka Ita-Boot nia Espíritu atu hafoun fila fali rai ne'e. Ne'e lori ita ba reflete kedas iha leitura daruak festa Pentekoste ninian. São Paulo lembra katak dons diferente, maibé Espíritu ida de'it. Iha Igreja, ema ida-idak iha talentu no misaun rasik. Balun sai profesór, manorin-na'in. Balu serve no sai servente ba iha Estadu no rai ida-ne'e. Balu reza, balu ajuda ema kiak. Hotu-hotu importante ba iha Uma Kreda, iha Igreja ne'e rasik. Espíritu Santu la halo kompetisaun, maibé Espíritu Santu tulun ema atu halo kolaborasaun. Kolabora ho ema seluk, ba di'ak ema seluk ninian, no ba di'ak ita-nia an rasik. Iha Evanjellu tempu Pentekostes ida-ne'e, dixípulu sira taka odamatan tanba ta'uk. Jesus mai no dehan: Dame no pás hela ho imi. Depois de Jesus fó Espíritu Santu ba sira, primeira dom Espíritu Santu nian mak dame. Bainhira Espíritu Santu hela iha ita-nia laran, ódiu troka ho perdaun. Vingansa troka ho rekonsiliasaun. Tristeza troka ho esperansa. Jesus mós fó podér atu perdua sala sira. Ne'e hatudu katak Igreja tenke sai sinál mizerikórdia no rekonsiliasaun. Reflesaun ba ita, maluk sarani doben sira, telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ita-nia realidade Timor-Leste ohin mós hanesan dixípulu sira. Dala ruma ta'uk ba futuru. Dala ruma dezanima tanba problema ekonomia. Dala ruma joven balu lakon diresaun tanba iha ransu sira. Dala ruma balu mós família la iha dame no domin iha uma laran. Pentekostes bolu ita atu loke ita-nia laran ba Espíritu Santu. Espíritu Santu fó korajen. Dala barak ita ta'uk, ta'uk ko'alia lia-loos, ta'uk defende justisa, ta'uk moris iha fiar ne'ebé ita imita. Espíritu Santu hakbiit ita atu sai testemuñu Kristu ninian iha eskola, iha servisu, iha sosiedade, no liuliu iha ita-nia família. Espíritu Santu halo unidade iha mundu ne'ebé nakonu ho divizaun polítika, inveja no konflitu. Espíritu Santu bolu ita atu respeita malu no servisu hamutuk. Timor-Leste sai forte se família sira hamutuk, juventude sira hamutuk halo di'ak, no igreja no sosiedade servisu ba bem komún. Espíritu Santu renova ita ninia an, liuliu juventude sira. Labele entrega an ba droga, violénsia no kultura ne'ebé afasta ita ema husi Maromak. Espíritu Santu fó matenek no diresaun ba juventude ki'ikoan sira atu sai esperansa ba nasaun ida-ne'e. Espíritu Santu lori dame. Jesus nia liafuan dahuluk depois de moris hi'as mak ne'e: Pás no dame hela ho imi. Dame tenke hahú iha ita ema nia laran. Dame tenke hahú depois iha família. No dame ikus mai tenke harii no harii iha sosiedade. Atu taka reflesaun ida-ne'e, maluk telespetadores MNTV no Rádiu Nasionál FM 100.1 megahertz. Pentekoste la'ós istória uluk de'it. Espíritu Santu sei servisu ohin loron iha igreja no iha ita-nia moris. Ita husu atu Espíritu Santu mai hametin ita-nia fé. Ita husu atu Espíritu Santu renova ita-nia laran. Ita husu ba Espíritu Santu atu fó dame ba família sira. Ita husu Espíritu Santu atu gia povu no sarani doben Timor-Leste atu moris iha verdade, justisa no unidade. Mai bá, Espíritu Santu sei hakonu ita ema sira-nia laran ho Ita-Boot ninia ahi-domin. Amen.